News Live Channel tabiriba punamakpu taramna upsebag loinena ngasi Thawangi taramari panba Agastki tang 18 yaifaraba Sawolse numit asigi oiba ngasi nongmagi Rashi taranithogi fall paodmjari ngasi Thawangi taramari panba yaifaraba Sawolse numit asigi oiba mechra sigi Rashi fall paodmjage mechra si achumbada Athalana lawiba tokhai taba michang chontaba oigangani migi mateng pangludaba phagani pot leiba yagani pakhang leisabi sing oinadi log tawnagani mahiroi sing oinadi wakhal changloi amtang hana paodmjage ngasi nongmagi oiba Rashifol mechra sigoiba achumbada Athalana lawiba tokhai taba michang chontaba oigangani migi mateng pangludaba phagani pot leiba yagani pakhang leisabi sing oinadi log tawnagani mahiroi sing oinadi wakhal changloi mathangda amu ngasi bisara sigoiba ngasi Thawangi taramari panba yaifaraba Sawolse numit asigoiba bisara sigi Rashifol paodmjari bisara si lusinna khanba numini thabak macha machadi pangthoklagani yetsenba yamnagani sagaini yengthigani imungda charangnagani pakhang leisabi sing oinadi warongnagani mahiroi sing oinadi honaningloi amutang hana paodmjage ngasi nongmagi oiba bisara sigi Rashifol lusinna khanba numini thabak macha machadi pangthoklagani yetsenba yamnagani sagaina yengthigani imungda charangnagani pakhang leisabi sing oinadi warogani mahiroi sing oinadi honaningloi mathangda mu mithunna sigi oiba ngasi yaifaraba Thawangi taramani panba Sawolse numit asigi oiba mithunna sigi Rashifol paodmjage mithunna si honajaman kanaba phangba marum maphang phagatpa mateng pibiba yamba pot leiba yaba kurusingbasing lamlambasingna nungsibiba oiragani pakhang leisabising oinadi amata oiragani mahiroi sing oinadi loksing hengalagani amutang hana paodmjage mithunna sigoiba ngasi nongmagi Rashifol mithunna si honajaman kanaba phangba marum maphang phagatpa mateng pibiba yamba pot leiba yaba lusingbasing lamlanbasingna nungsibiba oiragani pakhang leisabising oinadi amata oiragani mahiroi sing oinadi loksing hengalagani mathangda amuk karkara sigoiba ngasi Thawangi taramari panba yaifaraba Sawolse numit asigoiba karkara sigi Rashifol paodmjage saudaba tapthana honajabatana afaba oiragani gari tapna thawgani sel chapana helagani sagaini yengthigani pakhang leisabising oinadi muknagani mahiroi sing oinadi charangnagani amutang hana paodmjage karkara sigoiba ngasi nongmagi Rashifol saudaba tapthana honajabatana afaba oiragani gari tapna thawgani sel chapana helagani sagaini yengthigani pakhang leisabising oinadi muknagani mahiroi sing oinadi charangnagani mathangda amuk singara sigi oiba ngasi yaifaraba Thawangi taramari panba Sawolse numit asigoiba singara sigi Rashifol paodmjage singara si wakhal khardi langani thabak arubadi pangthoklagani marup mapham phagatpa lucingbasing lamnanbasingna nungsibiba oiragani pakhang leisabising oinadi mot chanagani mahiroi sing oinadi honaningani amutang hana paodmjage singara sigoiba ngasi nongmagi Rashifol wakhal khardi langani thabak arubadi pangthoklagani marup mapham phagatpa lucingbasing lamlanbasingna nungsibiba oiragani pakhang leisabising oinadi mot chanagani mahiroi sing oinadi honaningani mathangda amuk kainara sigoiba ngasi nongmagi Rashifol paodmjage thabak thauram yamba wakhal changba thabakna henba oiragani sel phangba chatpa manaragani marup maphang phagalagani makuk oibasina chanbiragani pakhang leisabising oinadi warongnagani mahiroi sing oinadi wakhal changloi amutang hana paodmjage ngasi nongmagi oiba kainara sigi Rashifol kainara si thabak thauram yamba wakhal changba thabakna henba oiragani sel phangba chatpa managani marup mapham phagalagani makuk oibasina chanbiragani pakhang leisabising oinadi warongnagani mahiroi sing oinadi wakhal changloi mathangda amuk tulara sigoiba ngasi Thawangi taramari panba yaifaraba Sawolse numit asigoiba tulara sigi Rashifol paodmjage tulara si charangnaba nungnangba numini thabak khardi pangthoklagani mina khara yengsinba kalakpa hengatpa oiragani lam chatpa kanagani imungda charangnagani pakhang leisabising oinadi log tawnagani mahiroi sing oinadi honaningloi amutang hana paodmjage ngasi nongmagi oiba tulara sigi Rashifol tulara si
ꯆꯔꯥꯡꯅꯕ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯂꯝ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧ ꯇꯧꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯂꯣꯏ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ ꯇꯔꯥꯒ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯞꯊꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯈꯠꯅꯅꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯒꯅꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯕ꯭ꯔꯤꯁꯤꯛ ꯔꯥꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯞꯊꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯃꯟ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯈꯠꯅꯅꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯒꯅꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯙꯅꯨ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯙꯅꯨ ꯔꯥꯁꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯒꯠꯂꯒꯅꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕꯤꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯤ ꯙꯅꯨ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯒꯠꯂꯒꯅꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕꯤꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕꯤꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯠꯄ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯣꯠ ꯆꯥꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯃꯀꯔ ꯔꯥꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕꯤꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯠꯄ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯣꯠ ꯆꯥꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯕꯨꯙꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯕꯨꯙꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯅ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡꯖꯒꯅꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯁꯣꯛꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯒꯅꯤ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄ ꯀꯟꯈꯠꯂꯨꯒꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯛꯆꯤꯟꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡꯖꯒꯅꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯁꯣꯛꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯒꯅꯤ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄ ꯀꯟꯈꯠꯂꯨꯒꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯁꯤ ꯑꯥꯒꯁꯀꯤ ꯇꯥꯡ 18 ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤ 12ꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯂꯥꯏꯚ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯥꯒꯁꯀꯤ ꯇꯥꯡ 13 ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯐꯒꯠꯄ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕꯤꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯐꯒꯠꯄ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕꯤꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ
ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯁ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯤꯁ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯐꯒꯠꯄ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯄꯣꯠ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯣꯠ ꯆꯥꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯕ꯭ꯔꯤꯁ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯁ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯐꯒꯠꯄ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ ꯄꯣꯠ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯣꯠ ꯆꯥꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯊꯨꯟ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯊꯨꯟ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯐꯒꯠꯄ, ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯕ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ, ꯁꯥꯒꯩꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ, ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯕꯨꯙꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯃꯤꯊꯨꯟ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯐꯣꯜ꯫ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯐꯒꯠꯄ, ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯕ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ, ꯁꯥꯒꯩꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ, hiram khudimmakta afaba oiba numini ingna chikna leiragani pakhang leisabising oinadi wakhal managani mahiroising oinadi buddhi chawkhatlagani mathangda amu ngasi August ki tang 16 thawang gi taramdui ni pamba yumjagi sa numit yaifaraba numit asigi oiba karkat rasigi rasifol paudam jagi karkat rasi cheksinna hona jagani tokhai taba miwa misa taba michang chontaba oiragani gari tamna thawgani migi mateng pangludaba phagani pakhang leisabising oinadi warongnagani mahiroising oinadi wakhal phakchangani amutang hana paudam jagi karkat rasigi oiba ngasi nomagi rasipol cheksinna hona jagani tokhai taba miwa misa taba michang chontaba oiragani gari tamna thawgani migi mateng pangludaba phagani pakhang leisabising oinadi warongnagani mahiroising oinadi wakhal phakchangani mathangda amu ngasi thawangi taramdoi ni pamba yaifarabi yumchaga sanumit achigi oiba singa rasigi rasifol paudam jage singa rasi hotnabagi kanaba phangba makok oiba singna nuksibiba thawrong khara pangthokpa chathok jasingda kanaba numini oiragani pakhang leisabising oinadi nungsinagani mahiroising oinadi honaningani amuktang hana paudam jage singa rasigi oiba ngasi nomagi rasifol hotnabagi kanaba phangba makok oiba singna nungsibiba thawrong khara pangthokpa chathok jasinda kanaba numini pakhang leisabising oinadi nungsinagani mahiroising oinadi honaningani mathangda kaina rasigi oiba ngasi thawangi 18 ni panba yumjagaisa numit yaifaraba numit asigi oiba kaina rasigi rasifol paudam jage hakjang wakhal thabakta afaba oiragani maman yamba pot leiba yaragani mingchat hengatlagani pot leiba yaragani imungda ingna leiragani pakhang leisabising oinadi mot chanagani mahiroising oinadi lokching hengatlagani hakjang wakhal thabakta afaba oiragani maman yamba pot leiba yaragani mingchat hengatlagani imungda ingna leiragani pakhang leisabising oinadi mot chanagani mahiroising oinadi lokching hengatlagani mathangda amuk tula rasigi oiba ngasi thawangi 18 ni pamba yaifaraba yumchagi chanumit asigi oiba tula rasigi rasifol paudam jage tula rasi cheksinna hotna jagani thapak macha macha di pangtholagani aigi oiba mi marup ithak thongbasina chanbiba oiragani shanti leiragani pakhang leisabising oinadi amatta oiragani mahiroising oinadi buddhi chawkhatlagani amutang hana paudam jage tula rasigi oiba ngasi nomagi rasifol cheksinna hotna jagani thabak macha macha di pangtholagani aigi oiba mi marup ithak thongbasina chanbiba oiragani shanti leiragani pakhang leisabising oinadi amatta oiragani mahiroising oinadi buddhi chawkhatlagani mathangda amung asi thawangi 18 ni pamba yaifaraba yumchaga chanumit asigi oiba brisik rasigi rasifol paudam jage brisik rasi saudaba tapthaba phagani tokhai tagangani mi loina badi cheksingani luchingbasing lamnanbasingna chanbiragani pakhang leisabising oinadi warongnagani mahiroising oinadi wakhal charangnagani amutang hana paudam jage brisik rasigi oiba rasifol saudaba tapthaba phagani tokhai tagangani mi loina badi cheksingani luchingbasing lamnanbasingna chanbiragani pakhang leisabising oinadi warongnagani mahiroising oinadi wakhal charangnagani mathangda amuk ngasi thawangi 18 ni pamba yaifaraba yumchaga sanumit asigi oiba dhanu rasigi rasifol paudam jage dhanu rasi
ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ, ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯐꯪꯕ, ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯅꯕ, ꯁꯥꯒꯩꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯙꯅꯨ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥశꯤꯐꯣꯜ꯫ ꯙꯅꯨ ꯔꯥశꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ, ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯐꯪꯕ, ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯅꯕ, ꯁꯥꯒꯩꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯀꯔ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 13ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯀꯔ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯔꯥశꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯀꯔ ꯔꯥశꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ, ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃ ꯈꯟꯒꯜꯂꯤ, ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯆꯌꯦꯠꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯔꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧ ꯇꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯃꯀꯔ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯔꯥశꯤꯐꯣꯜ꯫ ꯃꯀꯔ ꯔꯥశꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ, ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃ ꯈꯟꯒꯜꯂꯤ, ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯔꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧ ꯇꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 13ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯔꯥశꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥశꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯠꯂꯒꯅꯤ, ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯇꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯔꯥశꯤꯐꯣꯜ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯠꯂꯒꯅꯤ, ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯇꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯅ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 13ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯔꯥశꯤꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯗꯕ ꯇꯞꯊꯕ ꯐꯒꯅꯤ, ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯒꯅꯤ, ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯛꯆꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯔꯥశꯤꯐꯣꯜ꯫ ꯁꯥꯎꯗꯕ ꯇꯞꯊꯕ ꯐꯒꯅꯤ, ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯒꯅꯤ, ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ, ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯛꯆꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯥꯒꯁꯀꯤ ꯇꯥꯡ 13 ꯊꯋꯥꯟꯒꯤ 13ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥశꯤ 12ꯒꯤ ꯐꯣꯜ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ